Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 17 August Sunday ni ahi kit tan. Tunin jong inam sung uva thilsoh ho le igam sung uva thil lhung ho, mun dang danga thilsoh ho jong neocha i memory u ho update ibol theina diuvin aban banin houlimna hin nei u hitin. Kipa umtah in inam sung uva nam sepai 16 kiloikhom hon Kuki Army command khat noiya um dinga hi thulhuhna anei tauve ti hi mu ahin. Hiche tobanga hi pan ilah khom jing thei uva, aban bana masotna ihin nei uva ahile chun igam tup mu ahilouva ahile itup idoi pau hi hung sot lou ding ahitai ti chu iga het theina diuva ihin seiu ahin. Chule Pakistan sepai ho mi 150 athi e ti hi ahung leak kit in, hiche chungchang ho jong hi ana sei u hitin. Iti dana Pakistan sepai ho mi 150 lai lai thi jing thei ham, koiyin atha ham, ihet nom diu katahsan in na. Hiche ho jong hi aban banin houlimna ga nei u hitin, hiche vai ga ve leu hen. Hichea report na hung kisei dan dungjuiya chu ahile, hiche hi Pakistan in delete ana bolsa ahi ta chu, hiche report ho hi abon a delete kibol tua hi, a website na jong ilut na ahile error kijih ahi ta chu, error ti chu imacha kimu talou. Hita chu, a data masanga Pakistan website na ana um ho jouse chu tua hi ki delete gam ahi vanga chu, hiche hi ijakai India in jong hoitah a research abol ahile, Donald Trump thupeh jeh ahilouva ahile Donald Trump kikum jeh a chu hiche ho jouse ana noimang dan uva hi mu ahin. Hichea hi Pakistan 150, Pakistan sepai ho 150 athina jeh pen hi ahile, India in tumasanga akiboi uva Operation Sindoor a strike agabolna uva hi mi tampi ana thi ahi. Ahinla, hiche hi Pakistan article a jong hi ana kikoi ahi ti chu, a news ho uva jong hi ana koidoh uva. Hichea athi ho chu a list 150 ho jong chu hoitah a list ana boldoh uva ahin, a list vang chu hin vetsah ta tang katin. Hiche a list abol ho pau hi news chu ahung kisim, ahung kisim le ichan ham khat a ahung minset diu ahilouva ahile, amipi ho hi ahung linglau diu, Pakistan Army koiman ahin tahsan lou ding phat na chu, a leader pau, Pakistan Army langa chief pa hin thu apeh kit na hiche ho chu agangthei pen a delete uvin tia hi delete ana bolsa a, ana suhmang a, hichea Pakistan sepai 150 thi ho jong hi tuni chan a hi asel u ahi ti ahin, ahinla hichea ana upload lai uva pasal khat hin hita chu ana download kha ahilouva ahile ana save kha khat hi ana um a, hiche report pen chu hung leak doh a tuni a hi, hiche Operation Sindoor chu masanga pat na hita jongle 16 August a hi hiche documents hi hung leak doh kit na, Pakistan ten hiche Operation Sindoor a mi athi jat lhomcha asei vang uvin, hichea hi 150 lang jong hi asel doh uve ti pa chu hung leak doh a, jan hi a chu nasatah a hiche chungchang hi news ho a chu hung kisei kit ahin, jan hi a chu ina seiman lou jeh uva tuni a hi ihet theina diu. Hiche ho hi ihet teng le chun current affair langa hi thil alhun dan, a fact, adih pa chu ipi ham ti pa hi ilungthim a ikoi a, ihetna ahile chun thil ijakai hi ihetna bulhing thei ahi jeh a chu hiche in sei u ahin. Ahinla mi 150 lang athi jou va hi, hiche mi 150 min ho chu ana sel doh jou va hi, Pakistan Army Chief Asim Munir kiti pa hin hita chu ama le ama hi award ana kipe chu. Ama le ama hi award ana kipe a, award jong chu Pakistan Army lah a asang pen a award len pen pa chu ana kipe ahi ti a jong hi imu ahin, amasa jong chu kana sei tan, hiche Pakistan Army Chief pa hin hita chu ama le ama choihoina ana kipe in, award ana kisan in, hita chu Pakistan leader, Prime Minister pan jong pehdohna ho jong ana nei ti chu ahin. Ama hi, hiche apeh jou uva jong hi Battle of Truth, Battle of Truth aban le ama hi leadership hoitah award ana peh uve. Hitia chu ana peh uva, Pakistan in India toh kidouna chunga hi jona anei ti ho chan geiya hi amipi hi ana lhep lungdam u hi chu. Ahivanga, Bible in asei ma banga chu thil adih pa hi kisel sot thei lou ahi. Hung kang, hung kang a mei-am khu, mei-am khat khu pona ichuna ahilou le isel got na na ahile, achunna ho chu ahung kadoh in, achaina le meikong lentah asoh thei ti tobang tai ma khu. Tunia amahon jong hitia chu asel, asel jeng u, thudih pa hi asel sel vang uva chu tua hi hung kongdoh, hiche document chu ahung leak doh phat na chu vannoi leiset het dinga hi hung kithang ahitai ti jong hi ga het theina diuva ihin sei u ahin. Tuhin India gamsung ga sei kit leu hen, India gamsunga jong hi Prime Minister pan ana seisa banga chu 15 August a jong hi phonlatna, seilatna ahin nei kit in, ti chu avela ahin phongdoh kit in. Hichea ahin phondoh chu ipi ham tile Indian PM Modi hin aseina a chu indigenous tulai hi eiho gamsunga neose hen, gamdanga neose jongle indigenous hi ache lheh jengin, Naga ho jong ahamdoh le indigenous, Meitei jong ahamdoh le indigenous, Kuki te jong ihamdoh le indigenous hi jeng ahin, indigenous hi alar mama jengin, tulai na popular mama jengin. Hijeh a chu PM Modi in aseina a jong chu mun dang danga social media iman sang uva hi 2025 achai teng le hin hiche tukum kichai masanga hi Indian government in jong platform khat hung kisemdoh ding ahi. Hiche chu indigenous social media India te a dinga kisem ding ahi ti ahin. Tua hi ga ve leu chun social media, Facebook ahin, X ahin, ahilou le WhatsApp ahin, ajat chom chom ho hi iga vetna hile gamdanga ngen hi chu. Aban le China ho a apps, social media a, TikTok ti ho vel ho jong hi ana minthang mama ahivanga chu India a kona kondoh hi khatcha ana umlou chu. Hiche ho jong chu China a apps ho jouse ihin ban u le TikTok jeh a jong chu mi ijat ham khat ana kiphin chu India gama. India gama kikhah tai ti phat na chu TikTok umna ho, gamdang ho a hi, hitia chu rent, in bhara a um uva, TikTok sema panla jong um kit chu. Hiche tobang chu ahin. Ahinla, tua hi PM Modi in aseina a chu India ten jong social media, India made khat kisemdoh ding ahitai. Tukum 2025 achai lang teng le hin hiche ho jong hi phonlatna kinei ding, hung kiphongdoh ding ahitai tia jong hi ama hin thuseidohna ho jong ana nei ti chu India PM thuseina a kona neokhat eihon jong iga het theina diu le i idea u alet be theina dinga chu iga sei u ahin. Tuhin Manipur gamsung hin sei kit leu hen, ichenkhompiu Rongmei Naga ho jong nasatah a Kuki chate chunga action lahna ding hi aphat chengin ahol uve ti jong hi mu ahin, amaho hin point ni ahin pe kit uvin. Tua hi ilamlhahna ho jong hi avetlhah jing u ahin. Eiho hi social media imang jiuvin na, social media iman pau hi apha langa iman u ti dem, ase langa iman u ti dem, akisei le koima chan ingainom pouvin. Hiche ho hi ahithei ahile ilamlhahna ho hihen ikimanchah dan ho hi phalheh jongle kivetsah da thei le vang chu pha ahi. Ahinla amahon hiche ho ana vet teng ule hin ana thangse mama jiuvin. Ana engse mama, Kuki chate jan hi a video kahin semna a jong chu achaina pen point na chu kasei ahin. Hichea kasei chu ipi ham ti ahile, Kuki chate hi tuletua ichenkhompi ho sanga hi develop ihiuve. Khangtou mama ihiuve. Masanga chu Milong ho hihen Meitei ho hijongle amahon amusit pen chu koi ham? Kuki chate chu. Kuki chate chun gamtum jong kithum lou, imacha jong kivaihopna ho jong khoh kisa lou. Hitia chu kachennau kagam ahi tia hi kipoma thipbeh a kium chu. Ahile amaho hin politics abol uva, hitia chu kipei kipei jing u. Tua NSCN ho panlah dan jong hi gave leu chun Naga tahtah hon adem u hi chu. NSCN hi danger tah ahi. Natoh khompi dinga hi kichat um tah ahi tia jong asei u chu la. Hiche aseina chu ipi jeh ham tile, tua hi ichen khompiu Milong ho hi gam neilou chu. Gam neilou Manipur gamsunga thum ding ti jongle hahsa ta chu amaho hi. Kitoh lou chu. Aham apao jong kitoh lou hi chu. Ahivanga chun Naga mina aga kikaikhom uva ahile chun Nagamese mangcha a chu kihoukhom thei u hi chu. Hiche na dinga chu, hiche bou chu option anei u chu. Hijeh a chu Naga tia hi kiminvo uva pan alah u hi chu. Pan alah u hi a. Ahivanga Meitei ho hin ipi pan alah kit tauvam tile, Meitei ho hin Manipur pumpi hi eiho a dan in ikisei vang uvin, thinglhang gam ho a gam ikichoh thei pouvin, hiche ho hi i atile akilahpeh thei dem ti hi idea nasatah a akhot uva ahile, ST status ikilah lou uva ahile, ikihinso na diu, igam ikehbe theina diu aumpoi, ajeh chu central government a kona rule ana umsa, dan ana umsa chun ikan u ahin. Hijeh a chu hiche ipalkeh theina diuva chu eiho jong ST status ikilah uva ahile chun thinglhang gam jong ikehbe thei uve tia hi pan ahin lah u le, hichea chu ihung kitoh mo u chu. Hichea pat na chu Kuki chate hi Pathen in eipui lele hi bou chu, eiho a iboipiu adang umlou. Gam le nam ahilouva ahile, hiti khati ti ho kiboipi lou. I Pathen hou ding bou ina kihou jeh uva chu Pathen in ilungset uva, hichea hi kihetdohna khat eipeh u chu. Ahile, hichea Milong hon kum ijat ham khat ana del u, Meitei ten kum ijat ham khat Kuki chate notthah ma koina ding, deldohna dinga natohna ana nei pau chu Pathen lungkim talouva, tu chunga hi ihin hetsah u hi chu. Ihin hetsah uva ahile, tua hi Manipur hi kehni kiso ta chu. Ipi sei jongleu, buffer zone hoitah a ikingah uva, ipankhom laiseuva chu Meitei in igam sunga imacha abol theilou ding ta chu. Masanga Meitei gam a eihon jong gam kinei nante, amahon jong eiho gam a gam nei nauvinte, ahinla tua hi abonchangkei a hop ni a kihom ta chu. Hiche ilungthim uva ikoi diu. Na, hiche chu iga hetthem na diuva, apolang peh kahin sei ahin. Ahung kipat dan ho chu neocha kahin remind kit ahin. Hiche jouva hi, tua hi, ichenkhompiu Milong ho hin, eiho natoh dan le imachal dan ho avet u le, engse tau chu. A engse phat uva hi, akho akho a hi information kipe uva, Kuki chate hi i atile, ai, thil khat ahin bolkhel dem, neocha khat ahin bolkhel jongle, hichea chu iti pan ilah thei diu vem, isuhboi lou uva ahile, alungtup pau hi amolso diu ahitai ti hi chu. Hijeh a chu ahilou louva hi ingoh jiu. Hichea jong hi amahon point khat na asei u hi ahile, Kuki Inpi apex body, Kuki Inpi Manipur in lekha ana pe, governor henga ana pe ahilouleh, Naga gamsunga lampi alhun uva, ipi ipi abol ti ho asei u chu, anina a asei kit u hi ahile, 15 August ni a hi, Kuki militants ho hi ahung uvin, open fire ahin bol uvin, ka gamsung uva hiche tobanga bol uva ahile, iti civil mi ho ka safe diu ham? Hiche chunga hi Indian government hihen, Manipur government hihen, action nalah lou uva ahile, theilou ding ahi, FIR kabol diu ahi, ti ho pou a hi, gihna ibol kit uve, ti jong hi mu ahin, ahinla, ka nam mite ho, ilamlhah nauva, ichih thei diu ahi. Tu le tu a hi, mi ilungdamsah na diu pa hi, ingaito diu ahi. Itiham khat a min inoise jongle henge, noise tah a ibol u jongle, eihon jong, athoh dan, ithep phot diu ahi. Ajeh chu, amasa a jong kasei tan, ilamlhahna hi, ipeldoh kha ngeingei a le, i accident kha diu ahi. Hiche accident louna dinga chu ipi bol diu ham tile, ilampi jotna chu hoitah a ivet nauva, lamlen chu hoitah a ijui phot diu ahi. Hiche jeh a chu kineo chom lou ding, kilen chom lou ding ahi ti hi jong hi neocha iga kihil be thei kit u hintin. Aban le tua hi Paite tribe hon Kuki organization umna jouse a, keiho pondum najah thei lou diu, keiho phalna bei a najah thei lou diu ahi tia asei pa hi Meitei hon aha sei behseh uva, hiche chungchang ho isei lou ding, ahilou vai le eiho khat le khat kitoh louna ho hi, suh jong suhlat talou ding, mi lah a hi tahdoh talou ding tia hi kigong ahin. Tu le tu a media hon jong Ka tup mu le ka doi pen u chu ahile. Ei sunga boina ho, ei sunga sei u hite, khatvei a UKNA hon thu ahin phon bang uva chu. Court case ho jouse hi kinung lahdoh uvin lang eiho sunga bou i kibol diu ahi, tia sei banga chu. Media hon jong akitup le kidoi pen chu ahile. Eiho le eiho kikah a boina ho khat le khat ki-engset tona khat le khat kidem tona ho hi media a hatah doh talou ding ti hi ahin. Ahinla Meitei ho hi eiho sanga ana khoh jo kit jiuvin. Nasatah a social media a hi ahin thethang jiji uva chu ahithei ahile ka nam mite ho. Hiche ho hi media a bol dau hitin. Itiham khat na Paite Tribe Council in Kuki organization sunga keiho pondum najah lou diu ahi nati uva ahile. Kuki organization ho chu phone uvin lang koi najah ham. Ahilou vaile koite chu najah ham. Hiche ho toh chun kiheto uvin lang kinopto uvin. Hiche chu ahile pha ahi. Ahinla social media a hita hi khat le khat lhangphong tah a kiseisetna, kidemto a, hita iga kisuhset ji pau ho hi bolda thei leu hen. Hiche chu eiho nampi a dinga jong damtheina hinte ti pa hi tunia kaseidoh nom pen ahi. Hiche ken katahdoh nom jeh a kahin tahdoh ahipoi. Nangin tahdoh lou ding nati, nangma ma in natahdoh ahi ti loi jong nahung um kit diu ahi kahe. Ahinla, hiche ken kahin tahdoh ahipoi. Min atahdoh phat na hiche jong hi gave leu chun Manipur Update chu. Manipur Update chu Meitei ho news hi chu. Amahon jong hiche tobanga hi poster phatah tah asem uva, athu ajat jat na ga kiphoh thu uva, anoi langa ho bang hi gave leu chun. Amahon, eihon, ase langa isei u ahipoi. Itiham khat na kanam pon chu najah diu ahile. Keiho phalna beiyin, muntina nadeidei in jang hih in ti hi bou chu. Athu chu simple chu. Ahivanga amahon alah dan u le manipulate abol dan u hi hoi talou chu. Eiho le eiho sung kah a kinahna thei ngen a thu sei u chu. Hijeh a chu min imelma hon pan alah theina ding, step alah theina ding ho ahi bol dau te. Paite tribe in jong ipondum ho chu aman diu nadeilou uva ahile, nadeilou ho koma chu direct a phone uvin. Ipi sappao kolpao thona ding jong hilou. Ei Kuki pao thona ding mama ahi. Paite pao a sei jongle chun Thadou in jong hentin, Thadou pao a sei jongle chun Paite in jong hentin. Kiheto soh kei. Hichea chu aboina ding imacha umlou ahi. Ahinla media ho a hitia ithethan pa vang hi dei aumpoi ti chu tunia kasei nom ahin. Hichea kijih ho jong hi ajat jat kijih ahi. Ahinla hiche ho chu kasei nom poi. Ken kasei nom pen chu eiho sunga ilungkim louna ho, bol lou dinga isei ho hi koiin abol kha ham. Abol ahile hiche ho joh chu kicontact to utin. Eiho sung kah a suthip u hite. Midang jat dang ho het dinga hi, hitia social media ho a kithethang pou te kati nom ahi. Hijeh a chu tunia hiche iga sei kit u ahin. Aban le hichea iga ve leu chun Paite hon tunia Thadou organization sunga kapondum jang hih in ti chu. Akoi chom jong kihilou chu hinge alangkhat a vang chu igel ahile chun. Kei permission jaolouva nanghon hiche chu ipi ti nabol thei diu ham iti mai thei u ahi. Ahinla, imelma ho hin, hitia chu a tribe a tribe ma hi ikhen pouve, ibonchauva Kuki a ihet u ahi. Hichea iga ve leu chun Zomi nam ni, Zomi ho jong kiphinphin vanga chu Zomi nam ni, hiche jong hi 20 February a kimang chu. Hiche jong hi asuhmang u ta chu tua hi Manipur government in holiday list a masanga holiday kimang chu. Ti chu cholni suti kimu chu hiche ni ahi. Hiche ho jong hi tua hi Meitei hon abon a suhmang tau chu. Kuki nahiuve tia, Zomi nam ni tia kiminvo pen jong hi asuhmang ta. Ahile hichea Thadou hon jong tunia Kuki kahipoi, Kuki kahipoi tia aga kimupi vang uva chu Hun Festival tia Thadou Culture Festival tia kiminvo 7 April a kibol pen jong hi asuhmang tau chu. Ahile hichea chu nanghon keiho Kuki kahipouve hi nagati teitei u. Ahivanga chu hichea hi nangho chu Kuki hi jongleu chun keihon kaheuve tia asuhmang peh u ta chu. Aban le Kuki Rising Day ti jong hi 17 October chu. Hiche ho jong hi tunia Meitei government in ei recognize peh tapoi ti chu. Akhuti ahile chun Tuni a hi gah ve leu chun Meitei le Kuki chu hoitah a kikhen tai ti chu hichea kona kihethei ta chu. Eiho le eiho sunga ijatna kipei lele jong leu hen, Meitei ho idea chu amaho le amaho kinahsah ding, ahung hatmo teng le achung uva ithah ding, chotden a nomang ding, hiche chu ibou chu a plan u hi. Eiho hi lunggel neilou, thil khat ibol u jongle second thought neilou na. Plan in igon uva, natoh ding ti teng jongle second plan kigong lou. Plan A a fail ai le plan B, plan B a fail ai le plan C ti jong hi kigong lou, khat bou kigong a. Hiche chu ahung fail ai le adang kigong kit talou chu. Hiche tobang lunggel inei pau hi, tukal natoh khat inei uva ahile, plan B jong inei ji diu ahi. Eihon tuni a hi, eiho le eiho kikah sunga kikhen taltal ding go jong leu hen, imelma ho hin lungthima ibol u ahi bouve. Divide and rule policy apei uva, khat le khat ikitoh mona diu asem u ahin, khat seh seh in gamtum imuna diu aumpoi, ipankhom uva ahile bou ijo diu ahi. Tuni a Kuki pom sese in jong hoitah a natong leu hen, apom lou ho jong hung lut ding ahi. Apom lou hon jong ahin support thotho diu ahi. Hijeh a chu lunglen tah a ipan u ngai ahi. Ahinla, hichea hi ihetthem diu khat chu, Meitei ho lunggel hi, Zomi hon jong Kuki kahipoi ti. Alangkhat a Naga hon ban ahin bol uva, Milong hon ban ahin bol uva, abon bolna uva jong chu gah ve leu chun hoitah a, Zomi ahilou vai le Mizo, Hmar ti ho kalha ding, Kuki ho kalha lou ding ahi ti jongle, hichea anatoh pau a hi kimu ta chu. Zomi ho nikho jong asuhmang ta, Thadou hon keiho Kuki kahipouve tia phaisung gachon jongleu, ahun festival u, hiche jong hi asuhmang peh u ta chu. Ahile hichea jong chu ilipdoh thei nailou uva, hichea jong chu ikhahdoh thei nailou uva ahile, imasang uva ihin neh diu pa hi lentah um ahi. Hiche khat le khat ihoitah a kikhenna ihin nei teng ule, Meitei ho hin abanban a ihin lo ding, anukhah hon jong ihin lo ponte ti hilou, abon a ahin lo diu. Hiche chu imasang u ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Aban kitna hi gah ve leu hen, Barak Valley Boat Association hon jong 17 tuni a pat a hi, hiche boat alhai lele nau tui chunga boat atolna ho hi abon a indefinite, amasa a iphon bang uva chu, tuni a pat a kipan a hi, Thanglianlal Hmar ahin, aban le asopipa, hiche teni ahin lhadoh tokah uva, hiche teni hi unconditional a ahin lhadoh diu ti chu, Thanglianlal ahin, Lalrosang Hmar ahin. Amani hi unconditional tah a ahin lhadoh diu, achunga case imacha umlouva, NIA in ahin lhadoh louva ahile, hiche Boat Association hon, Barak Valley Boat Association hon, indefinite kikoi pa hi, mipi hon jong neina hetthempi diu, indefinite ban kibol ding ahitai tia jong hi phondohna ahin nei tauve ti chu ihet theina diuva isei u ahin, achaina dingin KNO ho thuphon gah ngai leu hen. Hiche hi Kuki chate a dinga jong machalna khat ahin. Masanga jong chu Kuki Journalist Union hon jong kimupi thei chan, kimupi a, lamkai ho henga ha kisei pen chu hiche chungchang hi ahin. Tuni a hi molso thei a ahung um a, aboncha a molso nai hih jongle, i natoh nau ahung machal jeh a chu kipah um kisa in, Kuki Journalist Union min a jong KNO chunga kipah thu isei kit uvin ahi. Pu PS ahin, KNO sunga leader jat chom chom ahin, UPF sunga leader jat chom chom ahin, ana kimupi in. Ahithei ahile eiho hi keng khat a idin u angai tai. Keng khat a idin louva ahile imelma ho kigot dan hi ijo lou diu ahitai tia jong chu nasatah a ana kisei a, closed door meeting a thu ijat ham khat ana kisei ahin, akisei jouse chu hung kiphong jou lou ding ahin, ahinla akitup le akidoi pen chu ahile, inam sepai ho khat a idin khom diu pa hi ahi ti chu iga kihetsah u hintin. Eiho sunga hi lungdon um tah hi chu. Thal choi ho chu hinge akisong ding mong ahi, agilou ding mong ahi. Ahinla Bible choi ho hi phaleu kilom ahin. Bible choi ho chu ahoupi anom anom ahi. Ahinla alunggel u kikhel thei lou ahi. Pengthah, pengthah iti na vang uva hi. Nam natong ho sanga jong hi, hou natong ho hi, houpi hah ahi. Ihet diu khat chu. Kidang tah ahi. Hou natong ho hi, kisei hen lang, henge hiche chu apha ahi tile, thakhat na umkhom jing thei le kilom hi chu na, igel dan a chu. Ahivanga hou lamkai ho hi, ahou a hou hah ahi. Nam lamkai ho joh hi, pachat um tah ahi. Thalchoi hen lang kithat to hen lang iti kina jong leu. Tuni a hiche tobanga, igam inam ngailutna jeh a, pan ahin lah vai le igam u inam u angailu tahtah uve ti pa chu. Hiche vai kichen hita chu. Athu ho jong hi, ina simsoh kei ta diu katahsan in, hijeh a chu abona hi ihin sim lou diu ahin, amasa a jong chu, hiche Kuki Army khat in um u hitin, panlau hiti ti a jong chu ana kisei jing, mipin jong adeisah pen ahin, hiche na chunga jong chu, tua Major General TH Pu German na, ama hi, Unified Command a jong chu phondohna ana umsa ahitan, ahinla mi khenkhat aluboh ding kichuna jal a chu ana fail kha ahin, ahinla tuni a hi KNO kiloikhomna sunga um ho group 16 ho hin 16 August ni a patna, 16 August 2025 ni a patna hi Pu German mama hi CNC a, hichea hi Unified Command group 16 lah a hi Unified Command khat a umkhom dingin lhendohna akinei in, hiche ngapdetna akinei tai ti pa chu ahin phondoh hi kipa um behseh in. Hiche tobanga hi Kuki chate ihung machal jing uva ahile, tunia inam sung uva anom lou, ajui nom lou ho jong hi phat khat le ahin jui thotho diu ahi. Ajeh chu ipankhom lou uva ahile kasei ma banga chu galjona ding umlou ahi ti hi kaseidoh nom in. Aban le amaho kigot dan neocha gave leu hen, hiche masanga jong chu kana kihou lai uva jong chu ana sei tho nauvin. Ahinla hiche chu closed door meeting ahi jeh a chu ana kiseidoh lou ahin. Ahinla tua hi social media jat chom chom a ahung kithe jeh a phatna chu tunia hi mipin jong gahesoh kei kit u hite tia chu avel a hung kisei ahin, apanmun ho vang hi abona kahin phondoh lou ding, navet nom uva ahile hichea hi navet uva khat khat na jong hi apanmun itobang ham, ama chu hoilai dinmun a pang ham ti ho hi nana kivet thei u ahin, ahinla tunia ken hiche kahin tahdoh a kasei nom pen chu ahile, inam sepai ho kigot dan le inam sepai ho iseiset dan ho hi ivet toh chatna hile, iseiset set vang uva hi inam sunga lamkai ho hin inampi a dinga hi ichan ham khat na amaho hin kigottohna anei uve ti pa hi mu ahin. Inam sepai ho alhahsap nau chu ipi ham tile hichea kigottohna anei ho, panmun akihopna ho hi aphongdoh pouve ti thu ahin. Hiche aphondoh lou jeh uva chu mipi tampin i oimo jiu ahin, tunia hi hichea amaho kiloikhomna a kigoltoh dan tia ahin sonna pauva hi gave leu chun President jong um uvin, Vice President, Home Secretary, ahilouleh Chief of Army, ahilouleh Foreign Secretary, Spokesperson ti ho, External Affair, ahilou vaileh hichea hi ivetsuh, ivetsuh ahileh Forest and Environment ti ho na, ahilou vaileh Art and Culture ti ho chan gei jong hi anei u hi chu, hichu ho jouse anei uva ahileh chun tua hi itiham khat na gam tum u jong leu hen, hiche hon hoitah a vai ahin hop uva ahileh inam sung uva chu aboina ding aumpoi ti pa chu mipi hon ihet theina diuva ihin sei thei u hintin. Tunia Kuki chaten inatohna chung u le ipanlahna chung uva ilunglha lou diu ahi. Kanam mite ho, tunia pan ilah u le jinga a result kimu pai ding ahipoi. Neokhat patient inei ngai u ahi, neokhat thohhatna inei u ngai ahi. Hiche ihin boldoh nge nge uva ahileh chun inam sung uva ikinepnau mipi jalen ding, mipi thaneina ding tia ithum ithum pau hi bailam tah ihin mu vah diu ahitai ti chu iga kihetsah u hintin, inatoh ho, inampin lunggel anei ho jouse lolhin theina dinga hi, inampi a dinga jong hi kanam mite hon taona geldoh u hitin, panla jing leu hen, inam sunga hi igenthei ihahsatna ho hi hung sot talou ding ahi ti pa chu tuni Kuki News mangcha in seithei nau hi chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei nahin boh jing tauhen.